Sei thei lou e gina e. Akilem lem a na. Lampa ma akilem lem a ka gi ji. Boi alhangpi a ka neh behseh lou piu. Na neh behseh lou. Na tahsa na lel. Na tahsa na lel lou ham ji chu. Alel lou ma de, alel, alel, alel chu. Lhakhat na hi ijat vei ho na neh am? Lhakhat sunga hi khatvei nivei vang phat na. Semthah nom dan chu na. Mi loi gol banga na. Dei banga kila thei talou. Mi inchen lou chen ve jong le na. Kila sam mama e, choi gel ji le na. Lai na ji, kisem thanom ji, ti o ji tah tah e na. Kisem phat na di, lungthim kinei ji. Lung kisih ji, jia. Sopipa, ka kihoulimpi pa chu brown sugar o abol jeh a, khamthei abol jeh a hita khu, in le lou suta louva, tin le neh le chah ding, neh le chah jong hi, eiho chun nikhat a hi nivei ineh jiu ahin, ama chun lhakhat a hi nivei ho aneh le hattoh ma neh ahin na. Hiche kamudoh chu, kalungthim chu ana in hijongle bolpeh thei imacha kanei pon, ajeh chu eia kona potdoh ding umlou phat hile, thilpha kigel jongle, chan ham khat a kiboldoh theilouna hi tamtah um ji hi. Sum le pai ahilouva le tulai chu thil hithei imacha um tapon, thil khat ibol da le chun sum le pai chu amasapen a koi ngai hin. Hijeh a hin, puhnat um kasan hijongle, bolthei imacha kanei poi ti chu a first pen a kahin seinom hin tin. Tin le itobang ho hi, brown sugar ahilou le number 4 toh hin thakhat khat tobang ahitan. Hiche ho bol ho tobang jong hi, ei gamsung a hin tu thah hin, athah in, athah adeh in, ahung khangtou in na, atin le a number jong hi ahung tam cheh, ahung tam cheh jeng in, nidang a chu hijat ana hi chu tua hi, mun tina gucha jong atam tan, tin le khamthei bol hi tam mong mong ahitai. Tin le nungah melhoi tah tah jong hi kamu um in na, tin le gollhang melhoi tah tah jing, ji le cha jong nei nailou, ahivanga akhamthei bol jeh a, insunga kona potdoh a, tin le gena ding, touna ding, bazar dunga mo gege, ahilou le jong nekha behseh lou, akhamthei man diu hol a, thihse hol a, ahilou le bottle them them chom a, ti hoi tamtah um in na. Hiche puhnat um mama jeng in, nungah melhoi tah tah bang chu iga mu a le chun, lungthim vo dang hin nat um ji, bazar hoi che ji phat na jongle kimu ji in na. Hiche ho khu eihon ivet dan chu imacha dang ahipon. Eiho sanga nem jo, uicha sanga jong imu nem jo nalai u hi na, ti chu. Koimacha lungthim a chu apha gel lou hi na. Ei jeng in jong lainatna chu kinei ji vanga chu ilunggel khat na chu, ipi tam, ei sanga nem jo, akimu dan a khat hi um teitei hi khamthei bol kiti chu. Hiti jeh a chun puhnat um kasa thei in, amaho hin, ipi tam, alunggel seidohna ding u chance ti jong hi anei ji pon, ajeh chu mi khat koma chu thu khat aga sei a le chun, athuseina pa chun atahsan lou ding hi pai jeng ahi na. Hiche tobang a hi amaho hin chance jong anei lou ahi na. Agenthei jeh, ahilou le ikhat jeh a, khatvei ana test kha jeh uva, ana lut kha jong tampi um in, hiche ho kah lah a chu amaho jong hi nung pot kit thei louva hita, genthei tah a hinkho man uva. A in u la asuh phat u le, anu le pan jong mu nom talou, ahilou le anu le pa von aguh ji a hita chu ada, sapat na chu in a kona potdoh ji ti ho jong tampi um uvin na. Hiche jeh hin, hiche ho khu hita chu imo vet uva, ithil ho iguhsah sah jeng uva, ahilou le thihse chom ding um a le achom uva, hiche khu, ahinkho, aphat hoi lai, athisan hoi lai, tin le atahsa hoi lai lai, nungah gollhang hoi tah tah, melhoi lai lai hoi tah ho, mol, ipi tam, abonchan kei hita ho, overdose ham khat na thi jeng ding ahi. Igel a le vo jang nat um ahi na. Ka vo jang na ji mama e, kamu ji phat le. Peh thei le kinei ji lou, sum le pai le peh, isum le pai kipen lang hijongle, khatvei ga kikap theina hung hi mai mai ding chu ho chu la kan behseh lou, adeisah tah la kibang ji hijongle. Ingainatna pa chu isudoh theina dinga chu, amaho jong alunggel khat chu kicheh ngai ahi na. Ajeh chu, sikhar jing cha jong, ingol a jong kihithei lou in, amaho chun hiche khu angol diu, ahung kisem thah diu ti chu hahsa mama jing ahi. Hiti jeh a chun, genthei tah hita ho, lhakhat na an ni vei ho bou aneh u. Gihna mumal jong anei ji lou, step noi ho bou agih ji uva, tokang tama tam ji, pon sil ho jong anet anen thei. Ka gamu in na khatvei ni chun. Tin le neh thei ta kol dukan ho a, khu cheng 10 10 man, 20 20 man ho chol uva. Chu ho neh uva tin le khamthei bol a chu continue jiu ahi na. Ahivanga chu amaho lah a khu 100% lah a khu 50% hi kasei ngam e na. Amaho khu kisem thah nom u chu. Ahivanga chu akisem thah nom vang uva chu angah ngei ngei le atahsa uvin adou jou lou ahi na. Hiche ho jeh a khu atahsa u thoh lel na ding, ikhat na ding jeh mai mai khu atahsa u genthei tah hita khu. Thise ho hol ji uva ta khu, mi thil agu ji uva ta khu, phatah a igel chena le chun. Ilunghan jeh, ahilou le, khatvei ilunggel, ikhat jeh a, neokhat ana tep kha pau chu, adam sunga hita khu, akijuipi diu tobang khat ahitan na hiche ahi. Mihem chu koi chu abol khel khalou kium diam na. Amahon jong chun, nidang a aphat na pha jeng ju le sa hung kichem lou mai thei, ahivanga chu aloi le pai a kona neokhat aga tep kha jong le. Chuchu lamlhung a, ahilou le, ahinkho lhung kei uva chu, genthei hahsatna ta chu, hiche natna chun, ahilou le, hiche khamthei chun, adei dei dan a, akai ahitan na. Hichu huhdoh theina dinga chu, rehab center aum in, tin le camp ho them them, khamthei camp ho jong akibol jin na. Hichu hi khat joh joh hi bolsah ding ti chu kanom in, ajeh chu kamu nia chu kakihoulim lhon in, akisem phat nom dan dan chu, katahsa ho na jin tin chu, kathoh lel jeh a hi, kakithah pat kit ji hi, ahivanga. Mi ho hi kamu jeh a le kalungthim na vul vul in asei na video a jo le kivetsah in tin. Tin le hichea chun, khat joh joh camp ham ahilou le rehab center ham khat joh joh chu ijo diuva le bol ding ti chu lunggel ahin. Hichea chun, loi le pai koi tobang, cha le nao khamthei goma ana lut kha a, khamthei a ana lut te ho lhatdoh na dinga, kei jong hicha hin pang inge tia 10, 20 pang nom na um uva le, kot akihong jing in na, hiche dungjuia hi, sum le pai imu dan ho chu kiven tin, tin le hiche dungjuia chu. Tobang banga rehab center a ikoi thei uvam, ahilou le camp a ilutsah thei uvam ti chu ngaito diu hinte ti chu keia kona kabolpeh thei sun, kangailut jeh a na. Kabolpeh thei sun hin tin, hiche chu kakihoulim nau hi ana ngai tin, tin le GPay number ho pe jing ding ahi. GPay number a hi nin pe thei uve ti chu. Hin tin. Hile kihoulim nau chu ana ngai. Sopipa toh akikimuto in, amel kamu chun kalainat in, ahilou le bolpeh thei chu imacha chu akinei pon hijongle, tuni phat na hi, hiche lai Peace Ground sah a ho kan mu jeh a chu, tunia hi video khat kan sem khom hon din, sopipa toh. Ipi pi hile na. Namin teng le na umna hoilai na na um ham teng le, hiche lai a na um masanga hoilai na na um ham ti na. Chomcha khat nin sei le chun. Chulai kum masanga chu na. Lang le mata na. Molpha kum. Cha bazar a kahung um a na. Thise ho kahol lai ta bazar a kageh a ka um. Ucha mi ijat ni ham? Mi thum. Ucha mi thum. Numei ni, kei bou pasal na. Nang bou pasal. Numei ni. Tua numei teni chu ipi pi toh tam, ji nei jou tam, iti tam? Ani hon a ji nei a, alen nu ho kikhen a, tua ho gampam a um na. Aneo nu hi um na ajipa toh. Henu hi apa la dam nalai uvam? Kanu chu umlou pi, kapa chu um a. Pa chu um a. Ahile sopi tua isei taba kum, na kum hi ijat tam? 25. Ahile amanin gachal le hen ipi pen ham nang nabol ji hi? Brown sugar chu. Chi bou bou chu? Adang nabol lou? Khoi ho chu nakhoi kha nailou na? Khoi to thakhat khat. Thakhat khat na. Kap ji tho na. Kikap. Tua chi ijat ho nabol ji ham? Khatvei bol lai, nikhat a ijat vei nabol ham teng le, na dose jong ijat jat ham ti jong hi het nom na. Nikhat a hi thum vei kabol a na. Jingkah le 300, 400 man. Jingkah le 300, 400. Nilhah lang le la? Bang. 400. 400. Nikhat a chu 800 man. Sum le pai hi, hita thise hol a, thise hol a bou hi namu jing ham ahilou le, thil dang namu nau ham? Thise bou hi. Thil dang kamu nom lou. Tua na khamthei bol hi itia pat a hung kipan hitam, Na khovah na um lai a chu itobang ban hung kipat ham ti neo khat na chom khat hi jong le hin seipeh in. Hung kipat na hi 2019 na. Lai Saidan sa ka chen lai na. Ti mo da. Sa na tong a ka chi na, a sima ka jao na na. Kan ne do cha. Brown sugar na sim. Brown sugar ka ni kisem na na. Nek, lo khat nan jao na. Ama pat na chu. Asei u le chi hi, asei u le chi hi, yam te a khatvei i test kha le na. Hichi hi, kijo sa pai jeng. Ki addict pai jeng atiu hi tahtah ham? Hichu, mai khatvei toh kha phon na na. Addict jeng ti di, i duchat na na. Mang lou um den. Duchat na pa chu mang lou um den jeng. Khatvei toh a chu. Ahile, hichi hi, beta hen, hepa te ho, na u te ho, na ti ta na um hi ahet uvam? Ahet na chu. Ipi asei ji uvam? Aman jong hung pui ji uva na. Ai, i um thei ji lou in lou a. I lel gim phat le, hung kipodoh ji na. Kan lou chi a bazar a ki um den. Hoilai lai na geh ji ham, hichi lai a hin um ji phat le in le lou la, hichi lai dunga na nei lou din na? Bethel a kana geh a, Bethel a defense on ma pha nga na. Tua hi Tuibuong a ka geh. Hoilai pen a na geh ji ham? Sei thei lou e geh na hi. Akilem lem a na. Lampa ma akilem lem a ka geh ji. Ati le tulai deh deh chu thoukang ho tam din na. Hichu hi ha, na thu u hi hahsa ji lou ham o? Pon ka nei, pon ka nei a na. Thoukang ho chu kho behseh lou pi. Ati le na, thu khat in dong kate. Mi ahinkho phat tah a, setna a na lut lou va. Jilai a jeep le car lhai le le tamtah um in thengtho sel a kivon ho na. Hichu hi na mu phat le na bol kha hi na kisih na ichan a len am na? Kisih hi tho le va. Mi chan a kisih va na. Mi bazar keng mai jeh upa em ji lou. Mi le gin phat le. Mun kijon ji tho tho a, upa em lou. Kisih va. Na o cha ji tho ni chu na. Ki o cha ya, ane lou i mu phat le sun na. Ati le na sopi. Bu ho hi hoilai na neh jiu ham? Bu hong chu la, ja mun jouse a chu ka neh jeng thei jeng lou di, mi na ka lut na ka neh jeng thei lou ei poi na. Cha chu bu ho hoilai na neh jiu ham, kum chapang cha khat jong nei nalai na. Bu hi alhangpi a ka neh behseh lou piu. Na neh behseh lou. Na tahsa na lel. Na tahsa na lel lou ham ji chu? Alel lou ma de, alel, alel, alel chu. Alel lou na. Lhakhat na hi ijat vei ho na neh am bu? Sunga hi khat vei ni vei vang phat na. Khat in. Oh. Khat an piu le chu chu na neh hi bang hi mai. Ati le, ahi chu chu bu na neh tai lou va chu thil dang ipi na neh um am, neh thei ho ipi pi na neh jeng? Neh thei ho chu ka neh cha ho chu na, hotel a neh thei ho cha ho ka don cha. Ati le, hiche brown sugar na ti pen hi a kick hi itobang ham na, ti a helou tamtah in jong kihelou vai na kibol kha lou jeh a hin, a kick hi itobang ham ti het nom a um in, hibang a genthei tah a na tahsa u teng le na sil le chen u jong don man lou teng le in lou, in le lou a jong gih man lou khop a na bol thei pau hi na. Kidang ka sa in chia hi, a kick hi itobang lom lom a nom ham na ti. Masanga chu, phatea kei dik masanga chu na. A kick deina na kibol hi a, a kick ti le mi ganja tabang na. Ganja kick tabang i bol le ki imut so i, ya, masanga chu, tua hi mi i le le gim dam, i dam na di mai mai a kibol tan tin a kick jong kihe talou pi tua hi. Na kham teng, na kham teng le a kick khu na imut so mai mai khu ham ipi ti ham? Imut so mai mai ta chu tua. Ale, na bol lou phat. Mai mai jong hilou a na. Tua, i tahsa a natna pa na. A dam le tia, a damna mai mai dinga kibol ta bou chu. A kick deina kibol hi talou na. Tua chu example a chu, na bol lou phat le na tahsa chu ichan a toh ham a nat dan? A tepi ding um lou, a nat dan le. Mi. Hoilai pen in na jam, i gu chang hi na ham ahilou? Pum changa kina i gu chang hi a na. Pum changa kina i o, i lu chang, i khut kiang na, i bon na, i pum changa kina. Te kithoh jou lou jeh a, thoh jouna mai mai dinga kibol ta tua. Kipa min hiche chu nang chungchang a na genthei thoh no jong tampi um ding ahin na. Nang jong khatvei na ga test kha jeh a chu na potdoh thei talou na. Na potdoh nom mama ding jong ka tahsan in na. Hiche kisem thah nom na teng le camp ho khat ham ahilou le ipi ham khat a lut theina um hen lang hile na kisem pha nom tho dem? Kisem pha nom chu. Ai, na lut kha tam momo a camp ti ho, rehab center ti ho, na lut kha tam? Rehab chu, ka na lut kha chu. Um jam ba na, Alpha and Omega, lha khat ka na um a. Na phat chom lou ham chu chu? Mi detox na. Detox chu lha khat kitoh chat na. Detox kichai le ka hung pot kitoh chat kha le na. Ka ngol man hi a le. Tuin keiho hin pan hin la veng katin, ahilou le i khat in mi khat nom ta leu veng na. Tua hi rehab center bang khat a chu um ding, ahilou le camp khat bang a chu lut ding hi ta le chun na. Na nom tho dem? Ka nop chu. Na nop na. Kipa mama jing in na. Na kisem thah nom, ichan a na kisem thah nom ham chi hi nangma kam ngei a het nom um in na, hiche na kisem thah nom dan, ajeh chu tobang a kium thei talou, ti tobang kei jong tobang hin ka che nom e, tobang hin ka um nom e, ti ho na sei nom um a le na. Kisem thah nom dan sei. Sem thah nom dan chu na. Mi loi gol bang a na. Dei bang a kila thei talou. Mi in chen lou chen ve jong le na. Kila sam mama. Tua i gel ji le na. Lai na ji kisem pha nom ji ti ho ji tah tah na. Kisem phat na di lungthim kinei ji. Lung kisi ji. Jia. Nge kipa mama jing in, na kisem phat nom le na. Keihon mala thei dan dan hin la hong katin na. Tuna keiho na ho jong hi, loi le pai hon jong hin ven tin, tin le ipi ti ngaito thei vam phone number kia hin ping katin na. Tuibong bazar ham, ahilou le hoilai ham khat na, na von ding ong neo khat khat chu thau tin na. Ta chu, i ngaito diu ahi ti chu, kan sei in tin. Ta chu, na kisem thah nom tah tah, ti chu, tua hi ta na thi sang a chu, kisem thah in lang, na hung phat nung a na tahsa na dou jou lou va, na thi a jong le, Pathen ang sunga chu mun na nei nalai chu, na sopi, na ti lou vang na. Ei ti jeh chu, nang jong hung kisem pha teitei ding kan deisah in na, na lunggel khat a chu na gel lou va le chun, keiho chun sum le pai in podoh in katin rehab center chun hin koi ta jong leu na. Ni khat ni ni lou va chu, chu chu kichai pai ding tobang khat hi chu, nang na ti tah tah lou va chu, na hung pot kit ni ni la chun na bol thah a le chun kichai kit ding tobang hin na. Ei ti jeh chu, nang jong na lung pha ten in gel in lang. Hiche a pat a hi ka potdoh theina dinga, hiche khamthei a, su a kona ka potdoh thei a le chun, ta na kigel lha a ding, ta chu thi le hin kikah a chu na decision pa chu phat tah a nan lah to di chu ka dei in na. Kum chapang cha jong na hin, teng le na insung mite hon jong an dei di lai tah, teng le ji le cha jong na nei nailou hin na. Na nei nailou pi na. Ka nei a, ka kikhen hon. Na kikhen hon. Hiche jeh a chu na hinkho na se ham le iti ham le? Lou pi chu. Khen jeh a lou pi. Henge, ti ti chun um hitin na, kipa min na, phat man tamtah nin pe jin. Tu, na min jong hin sei tang o na. Ka min o, ka min tai le Lenggunhao na. Lenggunhao. Hao. Tua na um nau na ti chu hoilai pen chu tai? Leimata Molphei. Leimata Molphei na. Leimata Molphei. Lenggunhao ahin ama hi. Jeh chun, tuna kahung kihou thei nau chu ichan chu hin tin. Henge kipa min na ichan chu, na sei nom be um am, itobang a pan la ding ti ho na lou, na lunggel, itobang um am nang na lunggel um dan, itobang ei pan la sah leu chun ka nom e ti ho, na dei um am? Na lunggel na, na dei dan hin sei ta. Yang. Gel dang jong na nei deh lou. Okay. Keihon kan bol dan dan a chu na hung thanop ding, na hung kigel lha ding ta chu na. Okay, anga doh ding chun ni kigel in lang, tile ka phone number dalha pi ka tin na. Chan chu kahung kihou theina hiu intin. Avetu jouse nabonun. Bye bye.